kan lak laklawh zomi, minung zatel ih thisen thawn kan lak zomi le paisa zoh nik uh million 2 lai dollar a cem ih kan lak zomi, cumi kan laknak ding hrangih inn le lo a siatmi pawl kha vun zoh nik uh. A cumi kha awl balok ih kan pek dingmi thil ngaihnak um lo. Tham thei lo ih kan sung si lo cu ziang ti ṭha. Minung cu kan tlin lo thil kha um. Tu cu kan tlin ko cu. Kan ralkap pawl khal in an ngam ih an do ih ṭulmi lawngte cu an dunglam ihsin cerek kan leisak dingmi lawng kha si. Ral hmaiah nunnak thap ngam in ralkap pawl in surrender nunnak khal, biangha volunteer ngam in ral dotu hmai nortu um rero lai ah kannih dunglam in kan rak beidong men cu a ngah lo cu. Kan ram kan tun ding salnak ding a si le cu khai ram kha kan control thei kha a poimawh tuk tikah a ziang le khaw le mitu ka rel zo vekin July thu ka hei ti men ke. July thu cu a ra leh ding, a ra lo khal a ngah lo, a ra tengteng ding a si nain tu lawlaw si a poimawh mi, deal awk theih khal si lo, unau khal a si lo, kohhran khal ih in rel khawm theih lo mi meithal thu lawng, cerek thu lawng theithiamtu pawl an ra lai ah kha kham kha ṭul, kham thei dan dan ih kham ṭul. Cuih kan kham theinak dingah tu lawlaw si ah cu a ṭul a si le Satan hman ih in ra bawm khal a si le Satan ih funghreu khal lak phapha ih vuak phapha ding an si. Hi ralhrang pawl an run thei lonak dingah cu Satan ih funghreu khal ṭul le kan hmang ding, India funghreu khal kan hmang ding, kan duh le kan ral le kan ral tla kan sual awkter ding si. Si lo maw? Ti, Aung San ih a fim em emnak cu a ral le a ral tla do awkter men si. Tu lawlaw si kan Falam kan humhim theinak dingah a zo pawl thawn a ziangtin ti kha a thupi lo. A poimawhmi cu lawlaw si kan Falampi kha kan hum thei dingmi kha a poimawh zet ih kan Falam hi zawi kut hmanah thleng ding si lo, kanmai kut ah thleng ding si. Cuih kan kut ih thleng theinak dingah nunnak a zatel le inn a zatel a hlo zo ih paisa dollar million tel a cem zo ih cumi kha kan save thei kha a ṭul. Cumi kan save theinak ding hrangah kan ti zo vekin thil tampi a ṭul lo. An dunglam sin an ṭulmi cerek leisak lawng si. Kan ralkap pawl in huaisennak lam khalah siseh, an thiamnak lam khalah siseh, an cahnak lam khalah siseh, an mitnak lam khalah siseh, ziangtinkim in a ngam ih a neh reromi a si. Mah lawngte cerek a cem pang cun cu hmuah a si ruangah cerek cem lo dingin cerek kan soi, kan bawm thei a si le kan ṭheh laklawh lomi kan hna kha a cem tiang, a ṭheh tiang kan feh vivo thei ding. Himi step kan feh ta lo ahcun a dang step kan thleng thei lo ding. Cule kan ti zo vekin tui kan dinhmun cu surrender ṭul ding khop lawmam ih sia kan si lo so khaw. Kan dinhmun hi kan hmu vivo ko, nan hmu vivo ko ding. Mipi hmai khalah siseh, ram hmai khalah siseh, ramdang hmai khal siseh, mithmai kan hngah thok vivo. Himi kan hum thei a si ahcun Min Aung Hlaing rori khal in hi bang pawl thawn do awk ai cun relrem dan ka hawl ding ti dinhmun thleng ding tiang, cumi tiang kha kan ṭawngkhan thei a ṭul. Cumi kan ṭawngkhan thei ding hi, tu hi kan ṭawngkhan thei ding khal hi, ya percentage a tam lutuk. Tu hi cerek khopkham tein pe thei sehla kan ṭawngkhan thei si mai. MJ lai ah bom 1000 leng tla kan ti. Tu ah khal bom 1000 leng in thlak a si nain in pan thei cuang lo. Vun hruat uh, bom 1000 leng a thlak, minung 1000 zikte a rak thlah cu cing ih a lak thei lo a si ahcun, Falam hi cu a lak ai in relrem dan ka hawl ding ti thinlung kan putter theinak dingah cun kan um thei kha a thupi tuk lawmam si tiah kan mipi pawl kha ziang kha lo le, kan ngiau fiau lo tein, ngol lo tein kan ṭangtlang ka uh tite kha lo sawm phah duh si, lungawi.